Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Тахана вай кечдийр ду кӀалт тоьхна ахьаран мижалгаш. Вайна оьшур ю ах литр етташ ю. ХӀинца кху тӀе кӀалт тухур ду вай цхьа 200 грамм. Кхин цхьа Ӏайг туьха а туссур ду вай кху тӀе. Цхьа Ӏайг сода а туссур ду вай кху тӀе. Диъ Ӏайг дами, 400 грамм ахьари нисдо вай хӀокху тӀе. Мижаг айса кегочу хенахь гуттара а тхайн мама дагайогӀу суна. Мамас хӀара ахьар хьакхочу хенахь, тхохуьлар гондӀа а довлий, цуьнан оцу кеда чуьра каетташ тхайна-тхайна и кхалла гӀерташ. ЧӀогӀа мерза чам хуьлу кхунна йина ялаза йолчу хенахь а, шен юкъахь кӀалт, туьха а, шен туьха барам шадерг дина даьлча, чӀогӀа хаза чам болуш хуьлу хӀара. ТӀаккха хӀара мижалгаш дина кечдина ду вай мижалгаш. ХӀара шен гучо даккхий а догӀуш, кегий а догӀуш, ас иштта хетачу барамехь нисдо хӀорш. ХӀокху зайле чохь даьтта тӀехӀоттадо вай, дикка цӀе долуьйту хӀара даьтта. Кху лаххе вай жимма шина тӀехӀоттадо вай. Даьттан чу а дохкий, дукха сихачу цӀера тӀехь хилча, дуьйда туьйсуш ду шуна. Иштта гӀеххьа цӀера тӀехьа шина агӀор цӀе даллалц, иштта хаза можа бос эццалц доттадо хӀорш. ХӀинца вай мижалгаш дина дойла.